na lang po pala to make it chewable. Para ma-enjoy pa rin po yung lasa. Then you can dip it in a ketchup para kahit papaano, eh,